Kingatinniliikkunarpa? Aallartippa? Ja. Tassa illimmi aallartinniarputit. Aat. Kalaallit News aallartippoq, isiginnaarluarisi, uanga Holly Nivinimik ateqarpunga. Uanga Kali Noora Rosing. Naalisarlugu. KNR. Ila maaniittussaasimasunga una. Ila. Aamma tulluarivat takusinnaavara. Ja. Tassa paarlattaasunga una. Apersuisareerlunga inuinnarnik. Taava soorlu maani. Ja. Amigaleratta aasiit. Ja. Paarlattaariartortunga. Stressерpallaannginniassagavit. Ja. Atit taamaammat tulluakkujuppoq. Ja. Aamma. Illillu. Ja. Nå. Ullumikkut. Ja. Sumut killippugut? Tassa aasinaasiit pititsileqaat. Amerikamiut. Ja. Tassa, ja, imaaliortilaarpaatigut. Ja. Sisimiunukarniarpunngooq Avannaata Qimussersuaq peqataajartorlutik, taavalu aamma Nuummut aqqusaarniarlutik, Hercules allallu tikipput. Uaniissappunngooq una ulikkaarpoq, pa, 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 pa. Aa, sussagooq. Sussa. Sussagooq. Naamik. Massakkut Pituffik Space Base-ilialerput, tallimanngorpat, arfininngorpallu. Maamma ullumi allanngussavaa isumartik. Ila. Imaassinnaavoq massakkorluinnaq aallakaatitsinitsinni aamma allarujussuarmik pisoqarsimasoq nalusatsinni. Ja. Qamanilu tivoliusappugut. Tassa. Ja. Taamaakkami. Ja. Immaqa tassa allatut ajornartutut isigisaaqassavarput angisoorsuugamik ila taakku. Ullumi iliorpiarsinnaanngilagut. Ja. Så. Nå, neriuinnassaagut aqutsisugut. Ja. Taamaaliulaarumaartut. Ja. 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 Nå, allat sammivallaartinnagit aamma reklame sunaluunniit TV-stationi reklameqartarami. Tassa. Ja. Taama. Massakkut reklame takulaarlugu uterfigeqqissavassi. Ja. Suliumajunnaallaqqippit? Soraarsitaanissannut piareersimaviat? Inuiaqatigiinnik ajorineqarnissat takorloorsinnaaviuk? Stressi inooqatigiinnissaa piareersimaffigiviuk? Arpasukaaginnaq inuuneq nuannaraajuk? Illit apersulaarsinnaavakkit? Kattorna. Apersulaa. Kattorna. Tassa taamaappoq. Maani sulipilungaaramik piffissaqarneq ajorput apersorneqarnissaminut. Maani aamma apersugassaqarpasinngilagut. Qaqugumut suleqateqalissuugut? Inuiaqatigiinnut akissaajaatitut isigineqarusuppit? Naleqanngitsutut misigerusuttarpit? Taamaappat KNR-imut qinnuteqarit. Saanaleqassutiga sequmakkiartulaarlugu. Assa. Tassa aali piviusoq. Ja. Ja. Suu. Taamaammat. Ja. Kisianni uagut perfektiusorujussuuvugut. Ja, soorlu. Qinnuteqakutsoorniarisi amigaatigaatsigit. Illerpiaq amigaatigaatsigit. Ja. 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 Nå, tassa, Aalassaqqalaaruttorpugut, ilumoortumik. Nalorsarpugut, ja, susoqarniarpa. Naa. Taavalu ila aamma, hej. Ja. Naalakkersuisunut suleqatigiinniarneq. Aamma massakkut suli, ja, sumiinnerpoq. Koalitioni naak. Nalunngiinnarparput Naleraq ud massakkut, taava tassa minnerpaamik Siumut Nalerarlu oppositionimiipput. Ja. Taava kikkunnukua? Tassa sivitsorami. Ja. Taava imaassinnaavoq soorlu unnugu aalajangereersimasut. Ja. Nalunartuaannarpoq, ja, qaqugu. Ja. Så. Neriutta piffissap qaninnermi tamanna isumannaarumaaraat. Ja, isumaqatigiillutik. Sivitsorami. Ja. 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 Aamma Naleraq annialaarpasippoq. Ja. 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 Tassami sunaluunniit immaqa, tassami nunarput paasinarami ila immaqa tamatta ikiuukkusunnermut, partiit tamarmik ikiuukkusunnermut, ila aporfeqalaarlutik. Ja. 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 Immaqa tulliani. Ja. Ja. Kammapput. Kinama? Klæder. Aa, klæder. Kingullermik susoqartormaajuna? Takannaaluup uikua tassa pulaarput kingullermik. Nå ja. Matusiniarluni siggunnik. Ja. Aap. Ja. Massakkut nalunngilara aamma allamik pulaartoqalersoq. Kianermiittoq. Okay. Immaqami Claire Vogn Jensen kammannguarput, kinamita massakkut pulaartorineraa takulaariartigu. Hallo. Hallo. Tamassa? Ja. Claire Vogn Jensenip silarsuaanut tikilluarit. Takannaaluk soriviuk? Takannaaluk? Ja, Takannaaluk asasara. Qamaniittuutigaara. Ja. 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 Tassa taava Takannaaluk pillugu maanngarpit? Ja. Tusarpara. Aappakoralaa. Aappakoralaata kussussimagaa. Oh. Uangaana sussallunga kussussissagami. Ja. Ja. You know? Ja. Imaallunga qanoq aamma taamaaliussaaq. Ila. Taava maanngarpit sullutit? Maanngarpunga kaassassuk. Imminut qivialaassasoq. Tarrarsulaassasoq susoruna suit. Uangaana takannaaluutiga. Okay. Uani kisimi takannaassaaq. Ja. Ja. Taava uikua imminut isigisinnaalerulernartinniarpat? Ja. Tarrarsorsinnaatilerlugu? Ja. Ja. Taamaanngippat normutigaaju. Uanga normuteqartaqarneq ajorpara. Toqqamaniikkamik makku tamarmik. Takannaalunga una paagaluarpoq normoqarnersoq. Akiumannginnaminga. Oqarfiginiaraluarukku sianerfigalugu. Hallo. Ila? Nå? Nå. Takannaaluk piuminaalleqqalaarpa? Ja. Weekendini soorlu qanilaarnerusaraluaratta. Massakkut soorlu. Ja. Qanoq pineq, ja, pulasinnaanngiusoq qanoq, ja, qanoq pineq. Ja. Uikua qatsuppat. Ja. Takannaalullu qanillinerorusuppusi. Ja. Eqqarsarpunga una ukussaagut erniinnaq. Taavaana tarnikka peqatigilaarlugit. Qaagitsi. Ikiulaarsinga. Anersa ikiulaarinnga. Ersinanngilanga. Qanoq? Ha? Ja. Utaqila. Sooruna taama toqut. Ja. Ei, isumassarsivunga. Eqqarsarpunga. Una atussavarput. You know. Imminut tarrarsorsinnaaniassaaq. Kaassassuk. Imminut tarrarsorsinnaalertaqarputit Takannaaluk piunnaarlugu. Immiortuviaqit, immiortuviaqit. Aamma imaalilaarsinnaavoq. Siunissarsi qaamanersoq. Aa, ja. Ila. Ajunnginnersusi. Qanoq ingerlanersusi. Ja. Iggoraarsuutigivaatit. Ja. Soorunami. Ja. Pilerngунneqarpoq. Ja. Taava. Kisianni illit mamarineruaatit, you know. Ja. Taava kingulleq una kingulleq isumaqarpoq. Allamik kammattaarsimasoq. Allamik kammattaarsimasoq. Ja. Tassa taanna eqqumiippoq. Ersinngajapporluunniit. Ja. Taavalu takannaaluk pititsinera. Ja. Atiminik. Neriuppunga mianersornerulaassasoq. Ja. Aamma Clairenguasi qasukkutilerpara. Ja, kisianni ja. Ja, ja, ja. Kisianni aamma ila. Ja. Ja. Tassa. Isertitaqarsimassaaq. Ja. Ja. Claire takannaalummut qujallunilu immaqa ulapisitsilaarpoq. Ja. Ja. Taamaammat aamma malugilaarpara immaqa aamma studia allanngulaarsimasoq. Studia. Pulaartoqartangaarami imaattua. Angerlarsimaffinnguaq opgradererpasilaarpoq. Ja. Ja. Studia. Taava aamma taanna eqqumiilluinnartoq pulaartua. Kiammi taavaana uia. Ja, ja. Kiamuna. Nå. Ja, tassa tulliani malinnaajumaarpusi aamma nalunngilara Claire pulaartoqartussaasoq allamik. Ja. Ja. Nå. All kids aside, eller ja. Du ved, anersaartulaarta. Ja. Qanoq ippugut, qanoq ippit? Tassa uanga misigivunga annilaangalaarlunga. Ja. Taavalu ila eqqartorneqajuikkatta. Taavalu taamarsuaq eqqartorneqangaaratta ittoornarsivoq. Ja. Taavalu Trump ila nalunarnermik. Ja. Taava soorlu ersinalaarsinnaa. Qanormita piniaraatigut. Ja. Taannarta tassani ila utaqqisutut innaavinnerput susoqarniartoruna, taavalu qanillattornerat soorunami aalassatsitsivoq, ja, tamatsinnut. Taavalu nalunarpasilluni qanoruna qisuariarniartugut. Ila. Akerliussutitsimik takutitsisoqarpoq. Ja. Ila tikilluaqqusisut. Taava taamaalilluta ila aamma avissaartuuteqqalaarluta. Ja. Neriuppunga piffissap ingerlanerani inuiaqatigiit tamattaalluta. Taakku akornanni naapikkumaartugut ingiaqatigiilerlutalu. Ja. Aamma illit taamatut misigisimaguit ersillutit, paatsiveerusimallutit angajoqqaassinnut immaqaluunniit qanigisassinnut, eqqartueqatigiissinnaavusi. Ja. Soorlu. Angajoqqaatit ilinniartitsisusi, paarsisusi, qanigisasi, ikinngutisi, ja, eqqartueqatigiillusi, inissisimanerput soorunami allarluinnaagami imaannaanngitsuulluni. Ja. Taava misigisimagussi kisimiillusi tamakku eqqartorniarlugit qanigisassinnut nappaalaarlusi imatut, ja, misigisimavunga. Ja. Ja. Ilumoorluinnaq. Assaami. Pikkunalaarpoq kalaaliulluni. Pititsipput, ja, taakkumi. Ja. Ja. Neriussaagut aamma Naalakkersuisut taakku kikkut suleqatigiissinersut inissiliivissagaat, taavalu siuttuuffigalugit sinnerluta toqqissisimanarnerusumik ingerlalerumaartut. Ilumut, ilumut. Ja. Nå. Unneqqarissuutinnguagut. Aappi. Ja. Taakkumiaasiit. Sunamita ullumikkut pissuaat? Ja. Eqqartorniarpa? Ila. Suna? Ja. Nalunngilara ilaatigut Paarisa silarsuaaniilaassasut. Ja. Immaqami takulaarutsigit? Ila. Takulaarutsigit. Hej. Ila. Uanga ilaqarniakujuttaleqqaarama. Nalorsarujussuaqqaarnikuuvunga. Taavalu ilaqaqqaarama unioqqutitsinerulluni taavalu immaqa pitsaanerusinnaagaluarluni. Ja. Ja. Soorlu Illit qanoq innikuua ilaqaqqaaravit? Uanga ersigersuarnikuuara usu. Ja. Uangalu. Ja. Ingammik soorlu nalullugu ilaa qanoq malunnartoq soorlu. Ja. Ja. So uanga aamma imaannalaarami. Ingammik inuusuttuaraalluni. Killissara sumiippa imaluunniit taamaattaqarunarama ilaqartaqarama ilaqartaqarpunga immaqa timi allatut oqaluttuaraluartoq. Immaqa piareersimanani. Ja. Ja. Soorlu kammalaatit amerlasuut ilaqareerput. Tassa imaannarlu. Nå. Uanga aamma misilittariaqartutut misigalugu. Soorlu presserneqalaarluni. Ja. Ja. Aamma eqqaamasassaagami. Soorlu 15-inik ukioqarluta aatsaat ilaqarsinnaavugut. Ja. Soorlu 15-inik inorlugu ukioqarluta ilaqarniarutta unioqqutitsineruvoq inatsimmik. Suu. Ja. So uanga ilaqaqqaarama unioqqutitsilaarluta inatsimmi 15-inik liineqarnanga uanga. Ilageqqaagara 15-liineqarnani. Taava ilaqaqqaarlunga, aatsaavissuaq ilaqaqqaarlunga, aalakoorlunga. Ja, taava soorlu nalulaarlugu qanoq piumanngiuttorlunga sullugu kisianni aalakooriarama susariaqarpasikkakku sullugu. Taava illit qanoq Tassa massakkut soorlu 40-liissaanga, neriuttaraluarpunga siullermeernera kusanarnerulaamik misigisaqarfigisimasinnaagaluarlugu. Ja. Nå. Ja. Kisianni eqqaamasassaagami ilaa soorlu tuaviornani timi tusarnaarlugu immaqa suli ukiugut naammatsinngillat, nå. Immaqa ukioq ataaseq qeqqaalaarlugu 15-ileeraluarluniluunniit ilaqartariaqanngillat. Ja. Imaanngilaq 15-iliigaanni taava tassa ilaqassasugut. Ja. Ja. Qamani timerpullu aatsaat piareersimappat ilaqartartussaavugut. Taava aamma tusarnaartartussaavarput. Soorlu. Piumappat nukappiaraq niviarsiaqarluni nammineq piareersimanngikkaanni oqarluni: Naamik. Ja. Piareersimanngilanga kisianni allatut pinnguarsinnaavugut. Ukua Parisaminngaanniit akuersineq samtykke. Immaqa ataaseq atualaaruk. Ila. Kalaallit Nunaanni akuersineq pillugu oqaluttuarneq qanoq misigisarpiuk? Akuersineq. Ja. Soorlu massakkut oqartarput aatsaat nammineq oqaatigalugu angeraanni. Ja, ilagerusuppakkit, ja, atoqatigerusuppakkit. Taava tassa taanna akuersineruvoq. Ja. Ja. Ilumoortumik. Una aamma allaqqasoq. Akuersineq ilinnut qanoq isumaqarpa? Uanga siullersuunga. Immaqa akuersineq una naaneruvoq soorlu misigissutit taavalu imminut tusarnaarneq. Tusaqqaalaarluni, taamaalluni, nå. Taamaakkusuppunga. Ja. Taava oqarluni: Uanga massakkut kujakkusunngilanga imaluunniit. Ja. Massakkut attortikkusunngilanga piareersimannginnama. Ja. Taava qanorluunniit illuatungiusoq soorlu akuersigaluartoq oqaraluarpat, kaa ima meerarpaluttutit oqassaatit ajunngilaq, suu meerarpalussinnaavunga ajunngilaq, ulapinnginnama. Ilumut. Ja. Inersimasunngussaqqaarama, misileraassaqaarama, piareersimanngikkuma massakkut ataqqisariaqarpat. Ja. Pingaaruteqarluinnartut. Usupput. Ja. Soorlu uanga ila ilaqaqqaarama. Ilaqaqqaajutigalunga tunillatsinnikuuvunga. Oo. Ja. Taava kisianni aamma uani angajoqqaanninngaanniit uanga qaammarsarneqarnissaq amigaatiginikuusimarpasippara soorlu tunillaatisuuppat, sugaanni suunukua tunillaatit atorneqarsinnaasut. Ja. Taava tupassuarlunga ilaginikuusama nakorsiaqqugaminga ajortoqarunarpunga nakorsialaarit, taava nakorsiarpunga. Taava nakorsiareerlunga allagarsinnikuugama. Taava nalullugu suna qanoq isumaqarnersoq, ataataga oqalullugu, ataata, sunaagami klamydia? Taava ataataga atoqatigiissimanermi tunillaat. Taava tassani paasisaarsuarlunga ilaqarsimallunga. Isertukujoruttorlutit. Isertukujoruttorlunga, paasisaallunga, ilaqarsimallunga, taavalu tunillatsissimallunga. Taamaammat ammasumik eqqartortassavagut. Ja. Misileraaniarutta angajoqqaagut oqaloqatiginissaat pingaaruteqarpoq. Ilumooqqissaarputit. Ja. Taamaassinnaanngikkaanni arlaatatigisaq. Ilisimasavit. Ja. Uku aamma ukoqarpoq assigiinngitsut Parisaminngaanniit. Soorlu kannartatsinni aamma ila nappaateqaraangatta utsutsinni uusutsinniluunniit tunillaassuisinnaasarpugut aluttuigaangatta imaluunniit milukkaangatsigu. Taava peqalersimagami Parisaminngaanniit. Aluttuutimineq. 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 Misilippara. Misilippiuk? Misilikkatsigu. Qanorippa? Atorsaavoq, soorlu takusinnaavara siunertaa soorlu aana ila. Imaattuuvoq. Aqippasik. Suu, ikkullugu. Taava aluttorlugu. Soorlu utsunnummi tamigooq. Taava aluttorlugu. Naamalaa. Kummisunnulaarpoq kisianni. Tipeqarujunngilaq kisianni. Tipeqarujussuanngilaq. Taava soorlu ila herpeseqartarpugut, svampeqartarpugut, syfilis, gonorré, klamydia allallu. Taava immaqa arlaanni takananiittoqaraangat atoqatigiinniarlunilu una atorneqarsinnaavoq. Ja. Uanga aamma una misilikkakku. Sunaana? Utsuuppua fimitam. Qanoq ippa? Ajornannginnaaqaara. Okay. Soorlu misigigama soorlu ila misilikkusukkakku. Ja. Taava imaallunga. Nå. Uku ilinniarsuutitaqarami iluani. Taava takulaarlugit, qanoq ilissuunga. Taava ringiisassuartaqarami. Qanoq ammalortoq. Taava imannaqikkakku. Ikkullugulu. Aap. Taava pulatilluinnarlugu taava tassa pulariaannanngorpoq. Aap. Taava usuupooqartarlusi aamma illit misilittareerpat ilaa. Sorleq iluarnerua utsupuu imaluunniit usuupuu? Immaqa uanga isumanni utsupuu. Ja. Immaqa aamma soorlu angutit imaluunniit nukappiaqqat usuupuu ikkukkaangamikku ila, tuumalaartarami. Taamaammat nuannisarniarneq ilaannikkut killeqarsinnaalluni. Kisianni pisaqarluni usuupuu. Ja. Kisianni utsupuu iluarnerorpasippoq. Ja. Angutaalluni arnaallunilu. Taakku aajuna ringitaa. Taava imannaqikkakku. Taava qummut. Taava imanna equngalluni pulaqqaarpoq. Taava imanna una pulasilluinnarlugu. Taava unartaa kisimi nuisalluni. Okay. Luksus. Ja. Ajornannginnaaqaaq. Torrak. Ja. Taava. Kisianni torragilaarpara Paarisi tamakkuninnga peqartoq. Ja. Ja. Usuupuu aamma aana. Ikkullugu misilikkusun. Suna? Usuupoo. Aamma niviarsiaqqat nukappiaqqallu nalunngittussaavaat usuupuu ikkunnissaa. Nukappiaqqat kisimik akisussaaffigilaat aamma niviarsiaqqat akisussaaffigisarpaat. Pras, pras. Ilikkarnissaa, ilikkarnissaa. Silaannaaruppoq. Yay. Ii, ikkupparalu. Ja. Silaannaqaaq. Kisianni iluaq qujanartumik ammasumik tamakku ameqqartortartussaavagut ila. Ja. Soorlu kisitsisimaakkamik amerliartoramik ajoraluartumik, atoqatigiinnermi kinguaassiuutitigut tunillaassuugut taasartut. Ilaatigut soorlu 2022-mi nalunaarsimapput. Gonorrhéertut 2643-usimasut. Kakkaak. Amerlalaarput taava klamydiartut 2949. Nunatsinni pikkorikkusunnaq. Ja. Annikitsillugit taakku kisitsisit. Apparsarlugit. Ja. Ammasumillu makku eqqartortarnissaat. Ja. Taavalu aamma peqqinnartumik atoqatigiinneq ammasuunersoq. Ja. Pingaaruteqarsuarput aamma soorlu immaqa nalugaanni makkua qanoq ikkunnissaat. Immaqa ilinnialaarlugu misileraalaarluni. Ila misileraanermimmi ilikkagaqarujussuartarpugut. Ja. Nemlig. Nuannaraluaq sammeqqikkumaarpagut tulliani. Ila. Ja. Suu. Ja, ja. Ja. Iluaq Paarisakkut. Ja. Taamatut eqqartuisut. Ja. Aammalu uku assigiinngitsut sunaaffa immaqa paasivara uanga aatsaat utsuupooqartoq taavalu taanna aluttuiniaraanni aamma peqartoq. Ilumut. Tassa unneqqarissumik ammasumik. Inuusuttuaqqat ila atoqatigiinneq aamma ammasumik eqqartornissaa. Misileraaniaraanni, suniaraanni ammasumik unneqqarissumik eqqartortassavarput taavalu malugisaqarutta pissusissamisoortoqanngitsoq qisuariapallattarnissarput pingaaruteqarpoq. Aamma nalinginnaasunngortariaqarpoq eqqartornerit tamakkua. Ja. Taavalu soorlu kanngunanngillat. Ilumut kanngunanngilluinnarpoq. Ila amerliartorami aamma kinguaassutitigut tunillaattarnerit. Ja. Taamaammat aamma soorlu usuupoorluni immaqa iluaakkaluarpat allatut ajornarsinnaavoq aappariinngikkaanni nalunagu soqarnani. Ja. Timinnguarsi paarisariaqarparsi. Ja. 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 So, ammasumik unneqarisumik eqqartortarlugit imaaliorniarpunga taamaanniarpunga qanoq iliorsinnaavunga. Yes. Ja. Nå? Susunnippinuna? Sisimiulialersunnittunga. Suu. Uanga lang weekendilaalerpunga. Aamma inuuissiuliivikkama. Aha. Immaqa taanna. Ja. Tipilaarlutit. Ja. Nå, kisianni tassa ullumikkut Kalaska News naammassinialerparput. Pingasunngorpat tulliani pissanganarpoq suut aamma sammineqarumaarnersut. Sumummita killissimassaagut? Ja! Oh my heart. Woo! Naammatserluta, sapinngilagut, ajunngilagut, oqaloqatigiilluta, ataqatigiilluta, you know? Ja. Ja. Pingasunngorpat tulliani. Takuss. Aniguinnga. Ai. Ja.